بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, para pelita cahaya Allah, para pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, warathatul anbiya, penerus para nabi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Syafi'i Khairuddin, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Mujibur Rahman, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Abdul Jalil, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Sa'duddin, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Fathullah, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Fadholi Mahfud, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Zaini Aziz, Kè Abdul Majid, pokok kabbhi, pon. Terrossaghi sampè' sore, Pak. Pokok sadhâjâ, èngghi? Sadhâjâ para alim, para seppo, para ghuru ngajhi, para asatid, asatidah, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' sadhâjâ para alim, ngèrèng, Bu, Pak, seperti biasa, du'aaghi, èngghi? Malar moghâ Allah parèngè kasehatan. Malar moghâ tettep istiqomah abimbing dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè ghi' èparèngè kasempatan omor è dâlem parjhâlânan odi' dâri dhunnya sampè' akhèrat. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpadhâddhiyâ hamba-hamba sè salamet. Malar moghâ karaddhu dhâddhi hambana Allah. Malar moghâ èkasokanè dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ parkompolan è pagi mangkèn kanto ètotta'a rahmat barokah sè rajâ. Malar moghâ Allah mapolonga polè dân kaulâ bân ajunan è kebbhunan sowarghâna sè bâdâ neng akhèrat. Asareng bân kalowarga rèng seppo dân kaulâ bân ajunan. Asareng bân ru-ghuru dân kaulâ bân ajunan. Asareng bân para wali min auliyaillah. Asareng bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa, dâ' sadhâjâ parangkat èpon, tor jhughân para wali murid, santriwan santriwati, para hamba-hamba Allah, ommat Kanjeng Nabi sè hadir è pagi mangkèn sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat rajâ, Pa', Bu, Allah parèng dâ' dân kaulâ bân ajunan è pagi mangkèn. Seperti biasa, bahwa ta' kabbhi manossa èparèngè nikmat sè padâ, Pa'. Mungkin è arè pagi mangkèn nèka bâdâ sè ta' bisa hadir karena terbaring sakit, bâdâ attas kasor, bâdâ, Bu? Bâdâ. Mungkin bâdâ sè sofar atau musafir, berada di perjalanan karena andi' kegiatan laèn, ta' ghâdhuwân bâkto along-polong bi' dân kaulâ bân ajunan. Bâdâ. Mungkin bâdâ sè kritis, can kaulâ, dhimèn, bâdâ è Dokter Sutomo, bâdâ è PHC, èberri' layar nga' TV, mon amonyè tit, tit, berarti napa, Bu? Ah? Kritis. Nah, sampèyan onèng mungkin sering nonton film Indosiar. Nah, mon la lanjhâng, Bu, tit. Ama' matè. Sèdhâ. Marè bâlâi tako' teppa' ka kèyaè. Sèdhâ, Bu. Tapè sè pastè è pagi mangkèn nèka, Pa', Bu, dân kaulâ bân ajunan ghi' èparèngè kasempatan, ajunan tidak terbaring bâdâ è attas kasor, tidak lagi sakit, ajunan ta' toju' è korsi roda, bhunten, ajunan nèngghi è korsè bârna biru langngè', èngghi. Ajunan tidak melakukan perjalanan atau bâdâ bâkto sè laèn, ajunan andi' bâkto è ka'dinto bisa along-polong, nèka nikmat, Bu. Ajunan tidak lagi kritis tor koma bâdâ è masakè', ajunan sè èparèngè kasempatan omor nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dâdâ. Kadhâng kanto, Pa', sè sering dilupakan bân ommat bân masarakat, maka ngèrèng sebagai hamba yang sadar dâ' ka nikmat kanto, nyokkorè, èngghi. Nyokkorè, Bu. Kenapa, napa, Bib? Seperti biasa, yu' lèngghi pasaè, dengarkan ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa', walaupun rentetan acara kanto panjang, penceramah ada dua, ghellâ' Kèyaè Mujib, èngghi, mangkèn dân ghulâ. Maka sebelum dân ghulâ mengkaji, ngèrèng ambil kesepakatan di awal. Kèra-kèra abdhina acaramah bârâmpa abit, Bu? Hah? Ah, can ghulâ mon 2 jam jhâ' ngonjhâng Habib, ngonjhâng diesel. Èssè'è solar, Pa'. Empon mbè' sobbhu, mbè' sore kellar. Mon ghulâ kan ta' ngènom solar, ghulâ ngènom aèng potè nèka. Larutan cap kaki tiga. Lah, insyaallah, insyaallah ta' lanjhâng, Bu. Ngala' sè pendhâ' kan èngghi. Kan lebur sè pendhâ' cèpon ghârâ maso' daripada lènjhâng lèca' ta' maso'. Pèlè kamma? Sè jhâng-lanjhâng apa sè dâ'-pendhâ'? Umbu. Ngala' sè pandhâ'. Èngghi, pon. Ngèrèng. Fokus, Pa', èngghi. Semangat, Bu, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kapèng duwâ', sholawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah. Makhluk kanto sè dhâddhi arebbhân dân ghulâ bân ajunan. Makhluk kanto, Pa', sè èsebbhut Sayyidun Nas yaumal qiyamah, makhluk sè bhâkal mimpin ommat manossa pagghi' è arè kiyamat. Makhluk kanto Habiballah, kekasina Ghustè Allah. Nèka makhluk Habibana, kekasih dân ghulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto Rasulul A'zam Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sè partama, Bu, Pa', dân ghulâ ingin atorraghi dâ' ka panjhennengngan pentingnga ngajhi ghâllu. Èngghi? Karna mangkèn kan lagi terkikis, ta' patè semangat ka ngajhi, Pa'. Ghulâ aparènga onèng dâ' ka panjhennengngan, mon bâdâ pangajiyân, Bu, model enga' pagi mangkèn kanto arghâna larang, Bu. Larang. Tapè dân ghulâ aparènga onèng bahwa orèng onèng bân ta' onèng nèka laèn, Pa'. Mon onèng, Bib, ta' kèra nyorot mon bâdâ pangajiyân. È kamma bhâi bâdâ pangajiyân, tettep semangat, èntarè, Pa'. Tapè orèng ta' onèng bân ta' onèng kan laèn, Bu. Padâ bân na'-kana' cèpon ghulâ dhimèn èberri' duwâ' pèlèhan, roti bân emmas, mèlè napa? Mon emmas embu' na'-kana' rowa. Mèlè roti, karna roti lembu' manès, Pa'. Mon emmas èjhilât paè', Pa'. Ta' nyaman, kèng larang arghâna. Tapè na'-kana' mon dhutta kanto roti, karna roti lembu' manès, karna na'-kana' ta' onèng ka arghâna emmas. Seandainya onèng, Bu, pas ngala' emmas, emmas èjhuwâl, pas èkabelli roti, rotina ollè sanapa? Ollè saghudhâng, Pa', ollè bânnya'. Karna ta' onèng ka emmas ngalan roti, padâ bân pangajiyân è pagi mangkèn. Walau rentetan acara panjang, ajunan èpatoju', nyaman ta' nyaman, Pa'. Ontong ghi' èsabâ' è korsè embu'. Biyasana mon pangajiyân èsabâ' è bâbâ, èampar terpal, ghi' kennèng cocco' bâlikèr burin, kan èngghi? Kodhu pas ngeppassaghi embiyan. Kan èngghi, ta' nyaman, Bib, èngghi, tapè arghâna larang, Pa', larang. Padâ bân emmas. Makana mon orèng onèng ta' mungkin nyorot, tettep semangat. Bârâmpa, Bib, arghâna ta' bisa disebut dengan angka. Mon bâdâ angkana, kennèng ètabâng, Pa'. Bârâmpa mobil Alphard rowa? 1 miliar. Iyâ, mon bâdâ angka sèttong, kennèng ètabâng, Pa'. Tapè mon la ta' bisa nyebbhut angka, berarti larang. Èparènga conto, Pa'. Mon ta' èberri' conto kan ta' paham, biyan. Kaulâ parènga conto ka empèyan. Larang nèka nga' napa? Mon la empèyan adhâbu, "Tadâ' jhuwâllâ, Bib," berarti larang. Bu, empèyan ajhuwâl rèng seppona sanapa? Bâdâ jhuwâllâ? Oh, berarti larang. Ajunan ajhuwâllâ pottrana sanapa? Sobung, Bib, sobung jhuwâllâ, berarti empèyan ajhuwâllâ lakèna sanapa? Bâdâ sè ajhuwâl lalakè' kan, Bu? Oh, satèya, Pa', rajina empèyan nèka, cinta ongghu. Adâ' jhuwâl, Bu? Sobung, larang, Pa', empèyan berarti nèka. Di mata istri-istri sampèyan, empèyan nèka larang. Kaulâ atanya ka empèyan, Pa', empèyan ajhuwâlâ binèna sanapa? Bâdâ. Mon bâdâ ngèrèng. Palèng lastarè pangajiân kè bâ' ka Bhângkalan mè' ghulâ. Bo potè tolang, Bib, daripada potè mata carok la, carok ya berarti la larang, Pa'. Terros bârâmpa règhâ pangajiân è pagi mangkèn nèka, Pa'? Bâdâ sè nyebbhut, bisa nyebbhut angka? Sobung, ya berarti la larang. Bârâmpa, Bib, larangnga? Ajunan onèng pon, Pa'. Para alim ulama la bânnya' menyampaikan riwayat tentang hal nga' mangkèn ka'dinto. Mon la long-polong hambana Allah, mon la polong-polong ommat Kanjeng Nabi mengagungkan ajaran-ajaran Allah, pasti bâdâ rahmat barokah sè ètotta' bân Ghustè Allah. Rahmat nèka nga' napa, Bib? Coba èparènga conto. Ojhân nèka dâteng, Pa', karna rahmat. Bitong, Bu, aèng ojhân sè ghâgghâr dâri langngè' bârâmpa? Bâdâ sè bisa mètong? Ma' mètongnga aèng ojhân, Bib, ghâgghâr dâri langngè', jhâ' bâdâ buluna rambutan sè mètongnga malarat, kan èngghi? Maka bârâmpa règhâ pangajiân, mon bâdâ barokah tor rahmat rajâ è kanto? La larang. Berarti orèng onèng, Bu, ta' mungkin nyorot, ta' mungkin mundur mon bâdâ pangajiân. Dhi' bâdân bâdâ sè aparèng alasan, anu, Bib, padâ bhâi mokka' YouTube, mokka' TikTok, Pa'. Empèyan coba pèkkèr, ngolatè Ka'bah è TV bân entar langsung ka Mekkah, bhidhâ apa ta' bhidhâ? Oh, bhidhâ, èngghi. Barokana bâdâ è kamma, Pa'? Rajâ'ân kamma? Mon langsung entar ka Mekkah. Empèyan ngolatè pangajiân neng HP, ngèrèng, Pa', barokah, èngghi. Kèng mon terro rajâ'â barokana langsung datang ke tempat. Paham pon, èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa, Bib, ma' adhâbu nga' ka'dinto? Mangkèn nèka cèpon ghulâ bânnya' sè cè' malessa, Pa', ka urusan pangaji. Mon bu'-embu', mon urusan pasar malem cèpon ghulâ sama lastarè Esa, ta' mungkin tellat adhândhân. Sè ajhuwâl bânnya' èghilir. Walau asam urat kolesterol melanda, tetap semangat, Pa'. Mon bapa' biyasa la, mon bâdâ urusan hol, tahlil, lat-matellat nèka biyasa la. Tradisi rè coran. Kèng kodhu obâ tradisi salbut nèka, Pa'. Mon lèbât tatangghâna kamma tahlil. Kèyaè dâteng, belum. Dâpa' kamma Yasin, ghi' tangè, ghi' ko'-roko'an è adâ'na bungkona. Kan èngghi, bânnya' napa ta' bânnya', Pa'? Padahal ajunan nèka mon la urusan tahlil, bâdâ kalimat istighfar, bâdâ kalimat la ilaha illallah, bhuto apa ta' bhuto, Pa'? Bhuto ajunan. Maka cèpon ghulâ mon kèrana bâdâ tahlil, jhâ' sampè' tel. Karna ajunan bhuto istighfar, ajunan bhuto kalimat la ilaha illallah. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè kapèng duwâ', dân ghulâ mau berbicara, èolanga polè nèka, Pa'. Ma'lè sekken atè panjhennengngan, pentingnya keilmuan. Nèka penting, Pa'. Pentingnga ngajhi, Pa'. Ghulâ dhimèn pernah berbicara, setiap anak yang dilahirkan nèka, Bu, mon dâlem bahasa biologis bâdâ kromosom. Onèng kromosom, ya. Mon secara bahasa Indonesia nèka watak, mon dâlem bahasa Madhurâ, Pa', bâtek. Bâtek nèka, Bu, kèbâ'ân lahir. Anak kalau dilahirkan andi' kèbâ'ân, Pa'. Biyasana noro' rèng seppo duwâ'ân. Lakè' binè', kadhâng noro' ka attas pètto' ka sè lakè', noro' ka attas pètto' ka sè binè'. Makana mon bâdâ orèng rembi' pas ta' mirip pa' bân embu'en, bânnè mirip tatangghâna kassa', Pa'. Bânnè, bisa jadi mirip embana. Maka sadhâjâ ulama memahami kantos sepakat bahwa watak nèka, Bu, Pa', bahan dasar anak ketika dilahirkan. Mon rèng seppo onèng ka bahan dasarra jhâ' kaju, jhâ' sampè' ngala' alat yang salah. Mon la kaju jhâ' ngala' landu', Pa', kodhu ngala' ghârghâji, malè napa? Ma'lè dhâddhi mèja bân korsè. Tapè ta' sakonè' rèng seppo sè sala mondhut alatta, sehingga terbentuk karakter pribadi anak sè negatif. Ketika anak mellèng belum 100% atau ndak nyampe 80%, nèka salana anak belum tentu. Bisa jadi salana rèng seppona dhimèn mondhut alatta sala. Lalu, Beb, alat sè teppa' yang multifungsi napa? Maka untuk sadhâjâ bâtek ana' apapun kanto, alat multifungsi kanto, ulama sepakat pendidikan agama Islam. Karena keilmuan keagamaan sè korang bâdâ è masyarakat, maka kanto kadhâng masyarakat ta' onèng mondhut alat napa. Ketika negatif karakter ana', lalu terus berkelanjutan, terbentuk akhir, Pak, lingkungan-lingkungan yang tidak baik. Lingkungan nèka terbentuk mon orèng-orèngnga bhâghus ka kabbhi. Berarti ngajhi penting apa ta' penting, Bu? Bapak, ngajhi penting apa ta' penting, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè kapèng tello', Bu. Dân kaulâ atanya'a ka empèyan, èolanga polè, biyasana setiap embu' rèng binè' rembi' bâdâ sè nyamana temmonè, èngghi? Èpakamma temmonèna, Bu? Bânnè ghâbây rawon, bânnè. Kan marèngès mon ghâbây soto. Setiap temmonè sè èpendem kaulâ atanya'a, anapa ma' èberri' lampu? Onto' napa? Apana sè tèra', jhâ' temmonèna è bâbâ. Lampuna bâdâ è attas. Anapa ma' temmonè èberri' lampu nèka anapa? Bânnya' sè mator ma'lè tèra' paghi' bib atèna pottra. Èngghi. Èdingngaghi, Bu, Pak. Mon terro matèra'a atèna pottrana, bânnè kalabân temmonè sè èberri' lampu, bânnè. Bârâmma, Bib? Patèra' kalabân sombherra èlmo Al-Qur'an, Pak. Kanto sè teppa'. Kaulâ atanya ka emmi', lambâ' tang temmonè èberri' lampu. Enjâ', jâ. Alhamdulillah, Pak, tèra' bâdâ è adâ'na empèyan dhâddhi penceramah nèka. Bâkana ghi, berarti bukan ditentukan bân temmonè sè èberri' lampu, tapi ditentukan kalabân sombherra èlmo Al-Qur'an. Sampè' kanto dhimèn, paham napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kapèng empa'. Nah, malè ceppet nèka, Pak. Sè kapèng empa', kaulâ ndak mau berbicara, Pak, tentang hasil. Kaulâ kan serrèng dhimèn adhâbu, mon bicara asèl nèka, Pak, cèya ka empèyan. Kaulâ aca-aca Abah Kholil Bhângkalan, mau berbicara Abah Hasyim Asy'ari, mau berbicara kanto Bah Wahab Hasbullah, Bah Hamid, Bah Hasan Genggong. Ketika melaksanakan ibadah kanto ma' dhemmang, Bib, èngghi, Pak. Dhemmang. Makana mon sampè' kaulâ menceritakan hasilnya, Abah Kholil Bhângkalan mon dâlem saarè nèka bisa menghatamkan Al-Qur'an delapan kali. Mon can rèng-orèng sè è bâbâ, Pak, Bapak mator napa? Èngghi, Bib, mon Kè Kholil, mon Ka' Kholil. Cèya, Pak. Hasil yang dibicarakan. Oh, Bah Hasyim Asy'ari kanto mon asalawatan bisa èbuwân kalè. Can kaka' è bâbâ èngghi mon Bah Hasyim, mon Ka' Hasyim, Bib. Laèn, Bib. Nèka hasil, Pak. Yang ingin dibicarakan proses. Aponapa Bah Kholil Bhângkalan, aponapa Bah Hasyim Asy'ari bisa dâpa' ka makom dhemmang melaksanakan ibadah. Bârâmma prosessa, Pak? Saharossa ajunan kodhu onèng kanto. Karena mengenal Allah kanto utama, paling pentingnya kanto syarat utama mengenal Ghustè Allah. Mon orèng ongghu-ongghu kennal dâ' ka Ghustèna, ketika melaksanakan ibadah nèka pasti dhemmang. Tapi untuk mengenal Allah, bâdâ kalimat yang masyhur sering èbhâkta bân para alim ulama, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Orèng mon terro kennala Ghustè Allah, Pak, kodhu kennal ka bâdânna dhibi'. Tapè dân kaulâ olatè bânnya' orèng ta' sadar bahwa ajunan nèka betul-betul onèng bagaimana prosesnya. Ma' mo-temmo bâdâ è alam dhunnya, ma' mo-temmo mangkèn rammè, Bu. Dâri kamma ajunan onèng? Ajunan nèka sadar bhunten, dâri kamma ajunan rabu, Pak? Ma' mo-temmo rammè bâdâ è attas bhumè nèka. Kan èngghi, kaulâ acarèta'a proses saos, ma'lè ajunan bisa menjadi seorang hamba yang, ma'lè ajunan bisa kagum dâ' ka Ghustè Allah sebagai pencipta, Bu. Dinah malè paham, lèghi' rentetan kanto pentingnya èlmo untuk potra-potra panjhennengngan. Ajunan min turab, dâri tana, Bu. Tombu è attas tana, nyamana kacang. Ngala' kacang ghâllu, èngghi. Dâri kacang èdhâ'âr bân rèng seppo lakè' maso' ka, è dâlem tabu' bâdâ, è dâlem lambung bâdâ asam lambung, Pak. La nèka kacang maso' èpaancor bân asam, Lalu ètarèma bân ginjal, Pa', èkèrèm dâ' ka atè. Dâri atè kanto tugasnya mentransfer vitamin yang dibutuhkan oleh organ tubuh. La, ma' onèng empèyan, Bib. Kebetulan panitia nèka ngundang penceramah sekaligus dokter nèka, Pa'. Mangkana onèng ghulâ prosessa. Harus onèng, Pa'. Setelah kanto bâdâ è atè, atè tugasnya mentransfer vitamin yang dibutuhkan organ tubuh, èkèrèm kanto bân atè dâ' ka dârâ. Dâri dârâ kanto aghuli, Pa'. Dârâ nèka ekspedisi, dârâ nèka J&T Post, Bu. Lalu aghuli dâri ka'emma, Bib, dârâ? Bâdâ kompana nyamana jantung, Bu. Maka ketika jantung nèka bâdâ è ka'emma, Bib, jantung nèka tegghu' dâ' empèyan, coba. Onèng ka jantung, yâ. Mon amonyè, Bu, duk, duk, jan. Mon ceppet, Bib, duk, duk, duk. La para' majârâ cècèlan, ro. La para' ètaghi otangnga. Sè mon ceppet biyasana jantung, Pa', duk, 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 ceppet. Mon tadâ' sakalè, Bib, marè pangajiân aparèksa ka puskes. Berarti la para' nèka, Bu. Anapa? Jantung lemah. Maka jantung nèka, Pa', aghuli ngompa. Ketika ngompa, dârâ aghuli, Pa', bergerak. Bâdâ sè ongghâ ka attas, la bâdâ sè toron ka bâbâ nèka, Pa'. La sè ka bâbâ nèka agak repot ghulâ sè ajhellassaghina. Tapè mon ta' èjhellassaghi, ta' paham, kan, ènggi? Tettep èjhellassaghi nè bi' ghulâ. Ketika toron dâ' ka bâbâ, entar ka kamma, Bib? Entar ka tu-latona bapa' sè duwâ' kanto. Onèng pon, Pa', ghi? Lalu diproses bân tu-lato duwâ' nèka, Bu, dhâddhi cairan namanya nutfah mon dâlem bahasa Arab, mon dâlem bahasa Indonesia sperma, mon dâlem bahasa Madhurâ napa, Pa'? Oh, ma' cè' bângal la ghulâ todus sè nyebbhut, dah. Mani, air mani yang hina, palèng populer, pon. La nèka awal mula kejadian dhân kaulâ bân ajunan, Bu, Pa'. Makana bâdâ dhâbu, "Awaluhu nutfah, wa akhiruhu jifah." Dari setetes air mani manossa kanto berakhir menjadi songgo' dhâghing sè bhâkal bucco'. La nèka manossa, Bu. Makana mon bâdâ orèng onèng ka awal mula kejadiannya, ndak mungkin berlaku sombong odi' è alam dhunnya. Karena dari air yang mani, air mani yang hina, mon èsabâ' kalèpè'an bân empèyan, Pa', pas èbâghi ka kancana, "Ya, Dul, apa jâ matè potè, tang mannè, ètapok bân Abdul mèrèng songgon." Sèra sè endâ' ka air mani yang hina. Kan ènggi? Mon onèng ta' mungkin sombong, pasti akan pandai menjadi orang yang bersyukur, Pa'. Maka setelah kanto diproduksi, lalu muncul syahwat, dipertemukan laki-laki dan perempuan melalui proses akad nikah, masuk ke dalam kamar, terjadi perperangan antara Rusia bân Ukraina. Aperrang ghâllu. Lastarè'è nuklir bân Rusia, èbâddhâi bân Ukraina nyamana ovum, dibuai oleh sel telur, cekka' di dinding rahim, nyamana plasenta, lalu menjadi alaqah, menjadi mudghah, lalu 4 bulân 10 arè èsèrèpo' erroh, 9 bulan 10 hari kanto ana' rembi', manossa nèka lahir, Pa'. Uwe, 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 uwe. Aro berarti la ana' calon pembalap ro ka budi. Kan ènggi, poko'na mon bâdâ sè lap-balap lambâ' nangès amonyè king berarti. Kan ènggi. Bâdâ sè nangès, "Oe," bâdâ sè molar, Bu, "Sopi," bâdâ. Lebur COD ro berarti, bu ro. Bâdâ sè amonyè Sopi, bâdâ. Mon sè Habib, enten, Bu. Ghulâ can emmi' ta' nangès. Ketika arembi' langsung, "Magadir, Magadir." Langsung anyanyi Magadir. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Ma' dhâddhi penceramah, ma' dhâddhi penyanyi?" Dhâddhi Magadir. Intina molar pon nangès, ana' kanto nangès. Uwe, nangès pon. Yang pertama kali ditanamkan ke telinga potra-potra panjhennengngan kalimat tauhid, Allahu Akbar. Karena dhimèn di alam erroh, erroh dhân ghulâ, errohna panjhennengngan sadhâjâ, Pa', errohna potra-potra panjhennengngan pernah diambil perjanjian bân Ghustè Allah, "Alastu birabbikum?" Apa ajunan beriman dâ' ka abdhi dhâlem? Maka sadhâjâ erroh dhân ghulâ, erroh panjhennengngan tor potra-potra panjhennengngan mator, "Bala syahidna, ya Allah." Abdhina sadhâjâ beriman dâ' ka ajunan bahwa ajunan adalah Tuhan semesta alam. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kanto manossa yang diambil kalimat nasiya artèna ghâmpang loppa manossa. Ketika rembi' diingatkan kembali bân rèng seppo lakè'en kalabân kalimat Allahu Akbar dengan bahasa perasaan rèng seppo lakè', "Na', Ajunan lahir dari rahim seorang ibu sè ampon beriman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Na', ajunan kantos dari bibit seorang ayah, yang ayah kantos sudah beriman dâ' ka Ghustè Allah, yang Allah kantos, na', Tuhan semesta alam. Na', ajunan mangkèn kantos è adâ'na abdhina, paghi' mon abdhina palèman, mama'an palèman, jhâ' sampè' rèng laèn, na', sè ngadâni, ghântè'è posisina eppa' mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana' kennal dâ' ka Ghustè Allah, bhuto apa ta' bhuto, Pa'? Embu', bhuto napa ta' bhuto? Berarti èlmo nèka penting napa ta' penting? Penting, Pa'. Maka setiap anak yang lahir, makhluk Allah sè nyamana manossa, nèka titipan Allah. Pèra' ngampong lèbât è rahimma embu', pèra' ngampong lèbât dari sulbi seorang laki-laki. Sè dhân kaulâ bân ajunan menjadi sabab musabab mendapatkan perintah Allah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ajarkan kanto makhluk Allah, potra-potra panjhennengngan mengenal kalimat, "Tidak ada Tuhan selain Ghustè Allah." Kaulâ terro aparènga onèng posisi pondhuk kanto, posisi guru, kodhu onèng masyarakat kanto, Pa'. Mangkana dhimèn beberapa abad yang lalu, orèng atau masyarakat, rèng seppo bânnya' loppa, Pa', lalai ka parènta untuk mengenalkan Allah. Bânnè tugassa kèyaè, bânnè tugassa ustad, nèka tugassa sadhâjâ rèng seppo. Karna lalainya rèng seppo bânnya' alako ka Arab Saudi, bâdâ sè entar ka Malaysia, bâdâ sè entar ka Tegal, bâdâ sè entar ka pasar, hingga lupa dengan tugasnya. Para ulama rapat dhimèn, Pa', musyawarah untuk mencari solusi. Ketika mangkè'è solusi, terbangunlah kerajaan-kerajaan Allah, terbangunlah kerajaan-kerajaan Kanjeng Nabi Muhammad, di antaranya Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Èpanggil prajurit Allah, dipanggil prajurit Kanjeng Nabi Muhammad, para guru tugas, para asatid-asatidah. Untuk napa? Untuk hadir meringankan beban rèng seppo, masyarakat sè ghâdhuwân potra. Berarti empèyan bhuto napa ta' bhuto ka guru kanto, Pa'? Sè ngajhâr potra-potrana panjhennengngan. Bhuto, Bu? Èparènga conto sèttong saos. Ma'lè ajunan onèng, bhuto napa ta' bhuto? Bu, Pa', ca'na kètab, mon ajunan paghi' tinggal omor, ada di tengah lautan, ajunan tenggelam, tadâ' sè bisa nolong empèyan kecuali yang punya ikatan batin kanto palèng semma' dâ' ka ajunan, ghi' potra-potra panjhennengngan sè èsebbhut bân Kanjeng Nabi, "Waladun sholeh yad'ulah," anak-anak yang soleh yang tak pernah lepas lèsanna mon rabu dâ' ka Ghustè Allah bân lèma bâkto, ngangka' kadhuwâ tanangnga adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhu Ghustè, sapora'aghi abdhi dhâlem, tor dhuwâ' rèng seppo abdhi dhâlem, sebagaimana ia telah mengasuhku dari aku kecil hingga aku dewa. Berarti bhuto enten dâ' ka ana' soleh, Bu? Bhuto. Saratta sèttong kodhu kennal Ghustè Allah. Kodhu kennal ajaran-ajaran Allah. Nah, coba kaulâ tanya mangkèn, Bu. Kabâdâ'ân mangkèn, ya. Kaulâ tanya, empèyan pas tenggelam, sèdhâ, tenggelam di tengah laut, dalam. Adâ' sè nolong empèyan, empèyan mènta tolong, "Tolong, tolong," la para' matè aobâ, "Lontong, lontong." Berarti la para' dhâddhiyâ lontong to, berarti la para' matè, berarti. Pas dâteng ustad, ustadzah sè ngajhâr pottrana empèyan. "Adhu, empèyan, Bu, empèyan, Pa'. Bu, ma' para' anu, nèka, Pa', kaulâ andi' bhândhellem marè kompa. Anèka èbâghi ka empèyan, bisa masalamet dâ' ka empèyan, kèng sapora bân abdhina èjhuwâl lebbân kanto." Èbelliyâ sanapa bân empèyan? Èbelliyâ sanapa, Pa'? Bu? Tabâr, pon. Kaulâ ngènoma ghâllu. Bâr-tabâr, Pa'. Empèyan para' sèdhâ, "Tolong, lontong, lontong." Pas dâteng ustad ngèbâ bhândhellem marè kompa, èbâghi ka empèyan, kèng saporana, saratna kodhu belli, èbelliyâ sanapa bân empèyan? Ngodâ, bân 2 juta. Ayo, ma' tadâ' sè nyaot. Bâkkèlè kaulâ, ghi. Pastè dhâbuna empèyan, Bu, dhâbuna empèyan, Pa'. Sanapa'a bhâi, Ustad, poko' salamet, Bu. Kaulâ atanya ka empèyan mangkèn, aparèng onèng, bhândhellem sè marè kompa, pottrana empèyan sè marè èyessè'è. Lah, coba tanya'aghi ka tad-ustad, ghâji bân bulân sanapa? Tanya'aghi. Sè ngajhâr pottrana sampèyan èghâji sanapa sabulân? Sobung. Ah, berarti gratis. Oh, berrâ' nèka, Pak. Ghulâ ngèssè pangajiân sampè' dâ' Ghedungdung, mangghi palèng tèngghi 250, Pak. 250, Bu. Bi' ghulâ èkoca' dhâddhi iblis ghulâ, Pak. Kèng bânnè pas iblis saterrossa. Èkoca' bi' ghulâ, "Ma' endâ', Tad, ngajhâr pottrana masarakat empèyan. Mon nyarèya ghâji 3 juta, 2,5 juta ka Sorbhâjâ bânnya' empèyan alako." Ponapa dhâbuna ustad nèka, Bu? Duwâ', Bib, alasan abdhina duwâ'. Napa? Sè partama, noro' dhâbu ghuru. Sè kapèng duwâ', ingin melanjutkan estafet perjuangan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Tanya'aghi, Bu, Pak, tanya'aghi tad-ustad sè ngajhâr pottrana empèyan. Apa, Cong, sè èsarè, Cong? Ma' ngajhâr empèyan ta' endâ', adâ' ghâjina sakalè. Ma' poron tor èsto. Pasti alasanna ingin mendapatkan ridhona ghuru, ingin mendapat ridhona Kanjeng Nabi, ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu Ta'ala. Pasti kanto sobung laèn, Pak. Makana ghulâ heran, mon ajunan bhuto, bhuto napa ta' bhuto, Bu? Bapa' bhuto napa ta' bhuto, Pak? Bhuto, ma' bâdâ sè ngalongè arè. Hah? Nah, kan aneh nèka. Ndak boleh terjadi è dhisa kanto. Dhisa kanto, dhisa sè cè' ngartèna dâ' ka posisi L. Harus mengerti ka posisi ghuru sè madâpa' èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Berrâ', Pak, dhâddhi ghuru nèka berrâ'. Serius. Sapora, sapora. Ghulâ pernah ngajhâr, Pak. Ghulâ pernah ngajhâr. Dâpa' dâ' kalimat, mon la madrasah, mon pondhuk nyaman. Mon na'-kana' madrasah, rèpot, Pak. Ihdinas siratal mustaqim. Ayo, Cong. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim, Cong. Mustaqim. Mingkem, Cong. Mustakem. Aobâ mustakem, Pak. Jhâ' la ka rèpot. Iyâ, mon ta' sabbhâr ongghu. Ghuru ngajhâr nèka rèpot. Jhâ' kadhâng kapancèng, ghi. Mongghu ghuru, Pak. Jhâ' manusia biyasa. Kan èngghi, kadhâng dâpa' kalimat waladdallin. Dho, Cong, yâ. Waladdallin. Dho. Waladdo, dho, Cong. Paleddu', Cong. Waladdem. Aleddem, Pak. Èpaleddu' ongghu bân pottrana empèyan kadhâng. La, karena nèka pottrana empèyan sabâgiyân. La, kadhâng kalau tidak punya makom tinggi è dâlem bab kesabaran, ru-ghuru nèka rèpot. Iyâ, kadhâng kapancèng. Walaupun kapancèng, kadhâng sakar cè' mellèngnga terukur. Jhâu dâri nyabâ, Pak. Ghulâ dhimèn, Bu, Pak, mondhuk neng Alamin Prenduan, andi' kanca mangkèn sukses, bessè towa, andi' PT è Jakarta, miliaran, andi' penghasilan. Ètanya'aghi telpon, "Cè' sukses sè satèya." Apa dhâbuna kanca? "Eh, Bib, èmot dhimèn, ghulâ sè èsantap kèyaè." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Apa hubunganna bân sè èsantap kèyaè?" Teppa'na èsantap atè aghuli. Aghuli napa? Malar moghâ ollè barokana kèyaè. Dhâddhi rèng rajâ, Pak, Bu. Barokah ongghu. Makana tè kanto, barokah. Mon empèyan, ghulâ tanya ka empèyan, Bu. Nèka malè onèng empèyan. Seandainya pottrana empèyan ètobi', laporan ka empèyan, rèng seppo. Empèyan dâteng ka kanto nèka komplain apa sakalangkong, Bu? Sè palèng bânnya' napa? Anèka, Pak, mola komplain rèpot, la. Sè barokah kan rèpot, Pak. Mon ghulâ pribadi asakalangkong, Bu. Mon ghulâ, Pak, asakalangkong, sakalangkong tat ajunan tanangnga makkèlè tanang ghulâ, daripada paghi' ghulâ tenggelam di tengah lautan, ana' ta' kennal ka ajaran-ajaran Allah, pas èpakemma'a nèka, Bu, kan salbut. Jhâ' bâdâ sè entara ka compo', mon kasangkolan rèng seppona enga', Pak. Bib, ghulâ ghâdhuwân tana 240 kalè 140. Enga', ètanya'aghi status tana, waris, Bib. Rèng seppo tinggal omor. Èmakamaghi kamma, è ka'dinto. Oh, onèng ghulâ ka makam kanto. Sè ghir kamma, Pak? La nèka ghulâ, Bib, loppaè. Ma' taghâr loppa, 15 taon ghulâ bâdâ è Jakarta, bâdâ è Manado. Boh, empèyan palèman ma' bisa onèng ka 240 kalè 140. Ma' ka sè 2 meter kalè sameter ma' loppa empèyan. Ayo, pasèra sè poron andi' pottra pèra' èmot dâ' kasangkolanna, tapè ta' èmot dâ' ka rèng seppona, Pak? Lah kan aneh nèka, Bu. Tadâ' èlmo sè dhâddhi alarm untuk menjadi pengingat dâ' ka pottra panjhennengngan. Mon ghulâ sapora, asakalangkong mon ghulâ, Pak. Bu, toro-toro andi' ana' barokah. Kabâlâ ka pottrana empèyan, Pa', Bu', Na', mon entar ka pondhuk, mon entar ka madrasah, paèsto ongghu, Na'. Mon la maso' kellas, neng-enneng èdingngaghi ghuruna, ustadda ketika ngajhâr. Mon èghighiri neng-enneng, Na', nondhu'. Mon aghuli atèna adu'a dâ' ka Allah, Na'. Adu'a apa, Bu'? Malar moghâ ollè barokana ghuru. Insyaallah barokah pottrana empèyan. Mon ta' parcajâ, coba saos, pon. Kan èngghi. Untuk para guru tugas, dinè pasabbhâr. Modâ è dhunnya, insyaallah larang neng akhèrat. Apa, Bib, dalilla? Ta' ngangghuy kètab kaulâ dalil, Pa'. Langsung melihat kejadian nyata. Pembebasan tol è Probolinggo, bâdâ makam rajâ, Pa', bi' kaulâ èpinda, essèna ancor. Bâdâ makam kènè' è pèngghir tembok. Kanto nè'-kènè', kafanna potè, jenazana oto. Ètanya'aghi, "Pasèra nèka?" "Nèka ghuru, Bib, ngajhâr. Yang hidupnya istiqomah, bâdâ è madrasah kanto, sampè' tinggal omor." Palèman èghi'-kèghi' bi' kaulâ, ternyata sè èangghep rajâ belum tentu karat. Ternyata sè nè'-kènè' biyasa nèka sè lebbi karaddhu. Belum tentu, Bu, belum tentu. Kan èngghi, abdhina karaddhu. Sè acarama mangkèn belum tentu, bisa jadi sè ngèdingngaghi carama mangkèn lebbi karaddhu. Bisa jadi empèyan, Pa', Bu, èpamaso' ka alam kobhur paghi' oto jasadnya. Bisa jadi nga' sè dhân kaulâ kanto berapi-api acarama ka empèyan, bisa jadi, boh, mako jhâ' corong can kaulâ, anu, Bib, insyaallah padâ salamet sanèka, nah. Enten nèka, Pa', ancor, can. Ayo, anu, èondhânga polè, can kaulâ dhimèn. Mon èondhânga polè lagi. Bib, undangan lagi ke tempat yang kemarin. Ancor. Pèssèna tellor. Enten. Kaulâ palèng onèng, tadâ' sè onèng ka atèna dina, paistiqomah para guru yang ngajar, paèsto ongghu. Ampon, insyaallah larang di hadapan Allah, larang di hadapan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, nah, para' marèya nèka pon. Para' marèya. Anapa, Bib? Yang terakhir, yang terakhir, Pak. Pendidikan agama Islam nèka kaulâ aparènga onèng, Kanjeng Nabi nèka, Pak, è bâbâ tana 1400 lebbi taon. Totop usia 63 tahun. Imam Syafi'i kantos 1200 taon, totop usia 54 tahun. Kehidupan di atas bumi kanto, Pak, hanya menempuh waktu hanya cuman 60, 70. Sedangkan sè è bâbâ tana, barzah, akhèrat, menempuh waktu sampè' jutaan taon, bisa lebbi, Pak. Sè dhân kaulâ heran, orèng nèka ma' bong-nabong dhunnya karebbhâ dhibi', hingga lupa ka urusan akhèrat yang hanya ditempuh waktu 60, 70. Pendidikan formal ètabâng, padahal ajunan hanya menempuh waktu 60, 70 kalau cuman mencari status sosial saos. Menjadi influencer ngèrèng, Pak, bagi dunia. Monggo, empèyan bagi dunia TikToker, YouTuber, monggo. Tapè mon bagi malaikat maut, ajunan hanya sekedar nama yang sudah terdaftar. Dhân kaulâ bân ajunan pèra' ngantos SK. Apa, Bib? Surat kematian, Pak. Bânnè BLT mon nèka. Mon BLT nyaman, mon SK nèka agak repot, Pak. Loh, kenapa lalu tidak mengejar sesuatu yang perjalanannya panjang dan butuh bekal yang banyak? Makana cèpon kaulâ pondasina pendidikan agama Islam, Pak. Mon la pondasi loros, majâgâ bâta ka attas loros. Mon la bilu', Bib, noro' bilu' ka attas. Mon tadâ' pondasina, robbhu, Pak. Ngèrèng, kaulâ tidak mengatakan ndak penting pendidikan formal. Penting. Ajunan mau jadi TNI, ngèrèng. Menjadi Polri, monggo. Yang mau jadi dokter, pengacara, pejabat, tapè kodhu andi' pondasi yang kuat. Apa pondasina? Pendidikan agama Islam, Pak. Makana cèpon kaulâ sè terakhir, èolanga polè. Ta' napa èolang-olang. Poko' malè sekken. Bhâsana Allah, Pak. "Ya'lamuna dhahiran minal hayatid dunya." Jhâ' pèra'-pèlak urusan dhunnya, Pak. "Wa hum 'anil akhirah hum ghafilun." Tapè urusan akhèrat cè' ghendhengnga, cè' budhuna. Kan bânnya' mangkèn sè model nga' nèka, Pak. Mon dhâbuna Imam Hasan Al-Basri kanto diistilahkan, sakèng cerdassa ka urusan dhunnya sampè' tanangnga dhâddhi tèmbhângan. "Lau ya'khudzu ahaduhum ad-dirham." Padâna orèng ngala' emmas, ketika èsèt-pèsèt emmas kanto aparèng onèng tanang, napa bisa nafsèr empèyan kalè', lè', emmas nèka 8 gram. Masa', Ka'? Mon ta' parcajâ, ayo tèmbhâng. Ketika ètèmbhâng, ternyata 8 gram ongghu. Cerdas, Pa', mon urusan dhunnya. Sampè' tanangnga tèmbhângan bisa ngokor emmas. Bânnya' napa ta' bânnya' model nganèka? Bânnya', Bu. Mon lebbi jelas contona napa, Bib? Bapa' entar ka pasar mellè embi', ngèbâ tèmbhângan? Bhunten, cokop mètek tengngana embi', ètek-pètek bân empèyan bisa nafsir, empèyan, Pa'. Oh, arèya, Cong, 13 kilo, rè, Cong. Masa', Ka', ayo mon ta' parcajâ sembelli. Èsembelli, ètèmbhâng dhâghingnga, 13 kilo ongghu, Pa'. Sakèng cerdassa urusan dhunnya, tanangnga bisa ngokor dhâddhi tèmbhângan. Ghulâ dhimèn acarèta, andi' pao è compo'. Nebbhâs pao, Bu, bân taon ollè obâng 600.000. Tokang tebbhâs bi' ghulâ ètanya'aghi, "Bârâmpa kabbhi pao?" Ta' noddhing pao, pèra' ngolatè, èlèrèk ka kiri, ka kanan. Bisa nafsir, Pa'. Empa' karanjhâng, Bib. Ma' onèng empèyan. Ngèrèng mon ta' parcajâ empèyan nèngghi saos. Ghulâ toju' èpatoron, èpatoron. Empa' karanjhâng ongghu, Bu, ngeppas. Cerdas, Pa', mon urusan dhunnya nèka. Can ghulâ sè ngètek è budina dâun, bânnya' ètemmo, Pa', karanjhâng. Bi' ghulâ èghâjâ'i tokang tebbhâs pao nèka, biyasa ghâjâ' ghulâ, kan. Biyasa akrab ghulâ. Ètanya'aghi, "Pa', ghulâ nya-tanya ka empèyan." "Atanya napa, Bib?" "Jawab." "Èngghi, napa?" "Fardhuna wudu bâdâ rempa'." "Oh, mon nèka bânnè urusan ghulâ nèka." Èberri' bab akhèrat palèng kènè', bab wudu, rukunna wudu la ta' paham. "Oh, mon nèka bânnè urusan ghulâ nèka, Bib. Mon ghulâ kan tokang tebbhâs pao, mon ghulâ. Nèka urusanna ustad bân kèyaè." Èangghep tokang tebbhâs pao ta' harus onèng bab wudu. La nèka sè bâdâ, Pa', è lapangan. Fenomena lapangan yang cuman cerdas urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat ta' patè. Padahal akhèrat nèka èkabhuto, perjalanan panjang, barzah, sampè' ka attas, Pa', sampè' pagghi' empèyan. Bilâ kanto? Oh, ta' onèng ghulâ. Yang pasti ajunan butuh bekal yang banyak. Ghulâ acarèta, Bu, kèng terakhir nèka. Ghulâ acarèta, Pa', acarèta'a polè. Dhimèn ghulâ bâdâ è Banyuwangi, Bu. Ma', bâdâ Habib Hasyim Assegaf nèka pernah acarèta dâ' dân ghulâ. Bâdâ abâ' alako è tegghâl, è sabellana tegghâl kanto bâdâ songay, è sabellana songay bâdâ langghâr, abâ' nèka ngèbâ salènan, èsabâ' ka langghâr salènanna, marè nyaka' è tegghâlla dâteng bâkto asar. Akhèrra mandi abâ' nèka ka songay, ternyata marè mandi salebbâr loppaè, Bu. Akhèrra napa? Èperghem apana rowa? Is, jhâ' sar-kasar ngala' sè alos, boy. Èperghem paona. Pao la ghâllu. Èperghem paona, ongghâ ka attas, bâdâ na'-kana'. Bâdâ na'-kana'. Akhèrra neggor dâ' ka abâ', "Bâ, saporana lastarè abhâjâng empèyan." Dhâbuna abâ, "Wo, dâri ghellâ' ko' ruku' sujud ro bânnè olahraga ro, Cong, abhâjâng." "Sapora, Bâ. Abdhina pernah mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi." Lah, nèka mon na'-kana' mondhuk onèng. "Abdhina pernah mèreng dhâbuna kèyaè." Berarti lebur ka pangaji. Ca'na abâ', apa dhâbuna Kanjeng Nabi, Cong? "Man massa dzakarahu falyatawadda." Orèng rèya, Bâ, saporana, mon merghem salèrana sè molja sè è dâlem sarong, kan èngghi salèrana sè molja. Sè è dâlem sarong, sapora, Bâ, bhâtal, Bâ. Ca'na abâ', ma' bisa bhâtal, Cong? Bhâtal dâri dimma? Teppa' ka abâ' cengkal, Bâ. Can ghulâ, "Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri." Orèng sè ta' ngartè, kèng ta' sadar jhâ' abâ'na ta' ngartè. Cengkal. Bânnya', Bu? Hah? Bânnya', Bu, mon atemmo orèng cengkal, jhâ' adebat ta' kèra men. Buwâng-buwâng bâkto ollè les. Dina'aghi la, Pa'. Kèng kal-cengkal nga' nèka, nèka palèng bânnya' è Madhurâ, Pa'. Madhurâ nèka, wuh. Kal-cengkal mon è Madhurâ. Enten sè jhâ' ghulâ odi' è Madhurâ. Kèng cengkal bhender. Madhurâ nèka satu suku yang ndak mau kalah. Boleh kalah mon padâ suku Madhurâna. Bisa, bisa, bisa kalah. Kèng mon teppa' ka sè laèn, ta' mungkin endâ' kalah. Ghulâ ri'-bâri' nemmo carèta dâri Sumenep. Bâdâ orèng alako majâng è Sumenep, entar è tasè', entar ka perairan Malaysia, akhèrra èteggor bân polisi Malaysia, "Ma' ka, sampèyan kok nangkap ikan sini, ikan Malaysia?" Apa can rèng Madhurâ, rèng Sumenep? "Mohon maaf, Pak, saya ndak tangkap ikan Malaysia. Saya tangkapnya ikan Sumenep yang lari ke Malaysia." Nèka rèng Madhurâ, Pa'. Asli mon nèka. Ta' kèra endâ' kala, mennang malolo la, Kar. Ghulâ andi' kanca, Pa', Bu', polisi dâri Kediri, acarèta, acurhat. Nerobos lampu mera ta' ngangghuy helm, ketika disuru minggir pagghun ajhâlân. Èpakon minggir pagghun ajhâlân, èghighiri. Apa can rèng Madhurâ kanto? Ya, mohon maaf, Pak. Bapak kan nyuruhnya minggir, ndak nyuruh berhenti. Ya, saya jalan minggir terus, ya. Pokok la mennang malolo, pokok la rèng Madhurâ nèko. Apa polè yang beberapa tahun yang lalu, pickup mowa orèng ngonèng, èpaambu bân polisi. "Mohon maaf, Pak, pickup ini tidak boleh angkut orang." Apa can sopirra? "Kalau ini bukan orang ini, Pak. Ini mattowa saya." Ana' nyamana dhibi' la ka sopir. "Ini mattowa saya ini, Pak. Ini, Pak, orang tua saya, istri saya. Ini sapopona nè' binè'. Kalau ini bukan orang, bhâlâ kabbhi kalau ini, Pak." Posang polisi nèka, Pak. Nemmo rèng Madhurâ nga' nèka, nèka posang. "Bo iya, Pak, ini orang," can polisina. "Balalala, Bapak," can sopir nèka. "Ini, Pak, ini mattowa saya. Ini orang tua saya. Ini sapopona nè' binè'. Mon ini bukan orang, bhâlâ kabbhi kalau ini, Pak." Can polisina mèrèng songkon polisi nèka, Pak. Apa can, daripada lanjhâng, teruslah, terus. Sudah, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Mennang malolo, Pak. Bisa kala mon padâ Madhurâ, Madhurâna, Bu. Kaulâ nèka carèta asli. Orèng Madhurâ nompa' pesawat è Bandara Sorbhâjâ. Emba, ta' pernah nompa' pesawat, Pak. Akhirnya setelah ongghâ ka pesawat, yang seharusnya sesuai bân nomer ta' sesuai. Èpakon pinda bân pramugarina. Aba mala atanya, "Sampèyan sapa?" "Saya pramugari, Pak. Yang ngurusi pesawat." Oh, kernit. Èkoca' kernit pramugari. Bân aba nèka. Adâ' la ta' endâ' pinda, pilot ta' endâ' pinda, moghâ dâteng rèng Madhurâ. La, mon padâ Madhurâna buru. Anè kè, akhir ongghâ èolatè, "Adhu, teppa' ka aba rèng Madhurâ rèya." Akhirnya dhâbuna orèng kanto, "Biar, Pak, saya yang urus. Nah, biar saya yang urus. Saya paham, ini dari Madura ini." "Oh iya, Pak, minta tolong, Pak." "Oh iya, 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 Bu, biar saya yang urus." Ètanya'aghi aba nèka bân rèng Madhurâ, "Bâ, empèyan nèka ka kamma?" "Ah, anu, Cong, ka Jakarta, Cong." "Oh, lopot, Bâ." "Lopot dâ' remma?" "Arèya korsè jurusan Malaysia nèka." Èakalè bân rèng Madhurâ. Mara cengkal, Pak. La ta' bisa kodhu akalè la, kan. "Oh, lopot empèyan, Bâ. Nèka, Bâ, korsè jurusan Malaysia. Empèyan ka Jakarta?" "Èngghi." "Adhu, empèyan èghibâ ka Malaysia rèya." "Adhu, dâ' remma, Cong?" "Pinda, Bâ, sè jurusan Jakarta sè gir kanan nèka." Akhirnya pinda, Bâ, nèka ka gir kanan. Padahal sèttong pesawat. Ai, èakalè, èbâlâi dhâr-bhendhâr ta' bisa. Kodhu akalè la, kan. La nèka cèpon ghulâ empèyan mon nemmo rèng kal-cengkal nèka, Pak. Mon èpadâpa' ros-lorosan ta' bisa. Akalè, ta' parlo acarok. Anapa acarok, Kak? Kodhu cerdas la, kan, èngghi. La nèka, Allahumma shalli ala Muhammad. La ketika kembali ke laptop nèka, ketika aba èteggor, Bâ, saporana, Bâ, bhâtal, Bâ, mon merghem salèrana sè molja nèka, menurut Kanjeng Nabi kanto bhâtal, Bâ. Ca'na aba, ma' bisa bhâtal, Cong, bhâtal dâri dimma? Mondhuk è dimma? È kètab apa, Cong? Padahal kètab apa tèpès, Bâ, Safinatun Najah. Pès-tèpès. Ustadda sapa, Cong? Ma' bisa èperghem bhâtal, jhâ' kèbâ abhâjâng ta' bhâtal, rè, Cong. Bâ, ghi' akalla dhibi' la, la ta' pernah mondhuk. Afatwa dhibi', boh, ma' bisa èperghem bhâtal, jhâ' kèbâ abhâjâng ta' bhâtal, rèya kèbâ aruku' ya noro' aruku', can, Pak. Mon èkèbâ asojud ya noro' sojud. Kadhâng ghi' ta' tahiyat la tahiyat kadâ', can. Oh, jhâmona bagus. Mandhi tellor bânnya' berarti. Bânnè tellor boyo. La nèka. Padahal pon jelas dhâbu Kanjeng Na. Hokom pon, Pak. Bicara yang nomor dua tentang adab. Ta' mungkin ketika ajunan asalaman bân orèng, orèng kanto ta' ajhullaghi tanang, ghi' aghâru buri' can ghulâ. Kennèng kerapa' al-korengu al-budunu, molaè ghâru pas leddhu' ka kabbhi becca tanang, bâri' tanang pas èbâghi tanang ka empèyan, asalaman napa empèyan? Bâ, bâji', Bu. Padâ, Pak. Marè merghem Al-Mukarram, pas èpangadhep ka Allah, Allahu Akbar. Ma' ta' cangkolan ka Ghustè Allah. Maka cèpon ghulâ ngèrèng, kalau mau belajar agama, harus andi' guru, Pak. Kalau tidak, salah paham dalam keilmuan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon apaddhâng ngadhep ka bârâ'." Mon para ulama è Madhurâ mator, "La, ngadhep ka lao'," empèyan mèlè sèra, Bu? Mèlè ulama apa mèlè Kanjeng Nabi, empèyan? Bâdâ remma ma' Kanjeng Nabi. Mangkana kan ghuru posisi dâ' kamma, Beb, menjelaskan malè ta' sala paham. Kanjeng Nabi adhâbu è Madinah, ulama adhâbu è Madhurâ. Lah nèka, yang arah kiblat nyabâr bhâi. Berarti ghuru penting napa bhunten, Bu? Penting, Pak. Habib acerama èberri' termos, Bib, mon pelka' langsung anganga ka termos empèyan. Ta' sopan ro nyamana. Kodhuna berri' gellâs. Gellâs maddhâi aèng, Pak. Ulama maddhâi èlmo. Ajunan ingin mencicipi maddhu, masa' pas nyeppa' burin nyang-manyang. Lo kan bindul kabbhi bibir nga' dhè-ondhè, Bu. Ndak bisa, bârâmma? Sabâ' ka butol. Butol maddhâi maddhu, ulama maddhâi èl. Maka dân kaulâ aparènga onèng dâ' ka panjhennengngan, hanya sekedar mengingatkan, belajarlah agama yang, belajar agama wajib bâdâ khusus sè bâdâ è Sampang atau Madhurâ. Mon la sanad èlmo kanto entar ka Kè Holil, atau kanto bâdâ è Panyeppen, bâdâ è Karangdurin, atau bâdâ è ka'emma saos kanto Banyuanyar, bâdâ Tabata, insyaallah kanto sadhâjâ sanad èlmona jelas, insyaallah dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa pot-repot, khusus warga kanto, empon Miftahul Ulum kanto, maka sanad nèka jelas, pasti pon dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. La nèka, Pak, yang ingin dân kaulâ madâpa' dâ' ka ajunan. Ngèrèng bân kabâdâ'ân mangkèn nèka marè. Rèngès, Pak. Pak, Bu, kaulâ sebelum tutup kanto èdingngaghi. Èdingngaghi kanto, penting bi' kaulâ èpadâpa'. Karna kaulâ ta' saterrossa odi', Pak. Bâdâ bâkto kamma kaulâ pasti palèman dâ' ka Ghustè Allah. Palèng tidak marè madâpa' kaulâ pon. Samangkèn aku digembor-gembor urusan pesantren. Menghilangkan kepercayaan masyarakat kepada pesantren dan pendidikan agama Islam. Bânnè ta' onèng kaulâ, Pak, onèng. Karena mereka takut pesantren hanya dianggap membangun kecerdasan spiritual, dianggap tidak membangun kecerdasan intelektual. Mereka menganggap bagaimana mau bertanding dengan Eropa, dengan Jepang, dengan Cina. Lho, nèka yang digembor-gembor membangun gerakan menghilangkan kepercayaan masyarakat dâ' ka pendidikan agama Islam kepada tokoh ulama yang melalui medsos HP sè tegghu' empiyan kassa. Mon empiyan pas ta' paham, tenoro', Pak. Kalau sudah hilang percaya masyarakat ke pesantren, ancaman besar 20 taon sè bhâkal dâteng, moral iman na' poto dân kaulâ bân ajunan bhâkal ancor. Sè èkoca' bân Trans 7 feodal, perbudakan, budak dâri dimma, mon ta' onèng ka pesantren sè acaca pesantren. Kaulâ parèng onèng. Pak, kedudukan èlmo. Kaulâ ta' pernah, Pak. È neng Al-Amin kaulâ mon nemmo kèyaè, jhâ' la naddhek kaulâ bâdâ è kanto. Kèyaè sè nyoro, bhunten. Ketika kèyaè dâteng, aparèng onèng, "Pabiyasa bhâi, Cong. Ndak mènta kèyaè." Inisiatif datang dâri atè dhibi', karna abdhina onèng dâ' kedudukan èlmo. Bagaikan para malaèkat kanto. Mon terro onènga ajunan, ketika Nabi Allah Adam dititipi èlmo, "Wa 'allama Adama asma'a kullaha," maka kedudukan èlmo nèka è kamma, Bib? "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa." Malaèkat nèka ahormat dâ' ka èlmo. Kanto. Yang ada di Nabi Allah Adam. Mon Iblis tidak melihat ilmu, melihat fisik, engko' dâri apoy, Adam dâri tana. Maka mennuna duwâ'. Mon la ta' endâ' hormat dâ' ka èlmo, dâ' para alim ulama ta' napa. Mennuna duwâ', ahormat noro' malaèkat, ghi' ta' hormat noro' Iblis. La pèlè dhibi' mennu kanto. Kaulâ dhimèn mondhuk neng Al-Amin Prenduwân. Kè Idris, Kè Tijani, Kè Makdum. Lanjut kaulâ, Pak, ka Temporan, cabângnga bâdâ, kaulâ pernah entar ka kassa. Kè Sihabuddin. Kaulâ pernah mangghi Kè Sihabuddin nèka bâdâ embi' lèbât, naddhek, Pak. Embi' lèbât. Bi' kaulâ tanya'aghi ka santrè. Anèka embi', ta' pernah tanya ka kèyaè arapa. Apa, Can? Awadân, Pak. Èdingngaghi adân dhimèn ghi. Èdingngaghi kanto, Pak. Dhâbuna kèyaè abdhina, mon bâdâ adân èdingnga. Anapa? Tako' paghi' neng akhèrat empèyan mènta tolong tadâ' sè ngèding. Coba èdingngaghi dhimèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Bi' ghulâ, Pa', ètanya'aghi ka santrè. Dhâbuna santrè, "Korang onèng, Bit. Lakar saka'dinto, Kèyaè." Apa alasanna? Ghi' kanto ta' pernah atanya, cangkolan. Lastarè abhâjâng maghrib bi' ghulâ ètanya'aghi. "Kèyaè, saporana ghulâ mangghi'i kejadian, bâdâ embi' lèbât seakan-akan seorang tokoh besar sè lèbât è adâ'na ajunan." Apa dhâbuna Kèyaè Syihabuddin? Abdhina èmot ka ayat, Bib. Ayat napa? "Ulaika kal an'am." Manossa nèka bisa sajhâjhâr bân kèbân. Sè èkatako' abdhina kalanjutan ayat kanto, "Bal hum adhal." Tako' lebbi daripada kèbân. Abdhina tako' salama odi', tako' kala manfaat dâ' ka embi'. Embi', Pa', èhormat. Apa polè seorang ulama? Lha nèka. Seorang ulama sè madâpa' èlmo dâ' ka ajunan, dâ' ka pottra-pottra ajunan, mèrès, ghulâ ri'-bâri'na ngolatè, "Mana ulama yang kemarin menggaung seperti macan, kok sekarang jadi kucing?" Ma' cèng-ngocèng ulama. Lha nèka ngastètè. Ghulâ pèra' mè' èmot dâ' ka panjhennengngan, tako' teppa' ka dhâbuna Imam Ahmad. Dhâbuna Imam Ahmad, ulama sè èsto ongghu dâ' ka Ghustèna kanto melayani umat. Dhâghingnga aracon, èciom masakè', èdhâ'âr mamatè. Tako' abâli ka pottra-pottrana panjhennengngan, ajunan ghâdhuwân kalowarga. Ngèrèng kembalikan marwah Madhurâ. Madhurâ, Pa', dâri lambâ' ghulâ ghi' kana'. Apa dhâbuna para tokoh? Barometer Jawa. Mon terro onènga Jhâbâ nèka rosak napa bhunten, moralnya, imannya, okor ka Madhurâ. Mon la Madhurâ rosak, Jhâbâ bhâkal dhâbu-dhâbu nga' kanto ghulâ onèng dâri ghi' kana'. Karena emang tradisi Islam di Madura kental. Penampilan Islami, songko', takwo, bân sarong nèka bâdâ è Madhurâ, Pa'. Dalam kesehariannya kanto pakaianna rèng Madhurâ. Apa polè bulân Ramadan, taghâr ta' asalèn sarong taghâr sabulân. Nèka Madhurâ. Maka ngèrèng kembalikan hidup nèser bângaseppo dân kaulâ bân ajunan, teppa'na apolong bân Kanjeng Nabi, teppa'na bhunga berbicara dan membanggakan ajunan, ternyata Madhurâna dhibi' sè marosak bâdânna dhibi'. Kembalikan marwah Madura, kembalikan tingkah etika adab yang emang dijunjung tinggi, bahwa Madura kanto selalu kanto menjunjung tinggi adab. Ma'lè bângaseppo dân kaulâ bân ajunan bhunga. Ma'lè pottra-pottra panjhennengngan tetap terjaga akhlak tor adabnya. La nèka sè ingin dân kaulâ madâpa' karna kanto pessen dâri bânnya' bângaseppo, para seppo, para kèyaè. Kaulâ madâpa' ma'lè ta' andi' otang jhughân, mon ta' èpadâpa' pas andi' otang kaulâ, kan èngghi. Cocok ngèrèng, ta' cocok ta' napa, sè penting marè padâpa', kan èngghi. Malar moghâ pangajiân è pagi mangkèn kanto, Bu, rajâ manfaadda. Ètotta' rahmat barokah sè rajâ. Malar moghâ sè songkan èparèngè sehat. Malar moghâ sadhâjâ kanto èparèngè lanjhâng omor. Dâpa' ka bulân Ramadan, malaksanakan ibadah sareng kalowarga na' potona. Jhâu dâri bâlâi malapetaka. Bisa terros lanjut ka tellasan. Atellasan kalabân bhunga bân kalowargana, kalabân rejekkè sè rajâ. Sè bellum dâpa' Mekkah Madinah, dâpa' ka Mekkah Madinah. Sè ghâdhuwân otang, Pa', Bu, lonas otangnga. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, du'ana angka' kalabân sholawat. Sakalèyan iringi pakè syair-syair Madhurâ sakonè' saos. Ma'lè lebbi sekken atè, kan èngghi? Ma'lè labâng langngè' abukka'. Ponapa hajhât panjhennengngan ngabbher èbhâkta bân para malaèkat, diijabah bân Allah Subhanahu Ta'ala. Amin ya rabbal. Ngèrèng sadhâjâ. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ngèrèng tarètan tor la-bhâlâ, jhâ' sampè' loppa ka sèdhâ. Ngèrèng semangat ka ibadah, ma'lè tèra' ka kobhurrâ. Bhâkal dâteng rammèna tatangghâ, kabhâr sèdhâ leppassa nyabâ. Hartana pon ta' aghuna amal ibâdâ dhâddhi ghântèna. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sadhâjâna karè-carèta, bânnya' mayyit arassa kasta, terro abâli ka alam dhunnya, terro mabeccè' amal ibâdâna. Mayyitta ampon èsoccè'è, mayyitta ampon èkafanè, mayyitta ampon èsolatè, kobhurra ampon èkalè. Sallallahu. Pasalamettaghi, ya Allah, sadhâjâ hamba ajunan sè hadir kanto. Patèra'aghi paghi' makamma, pasennengngaghi, parabuwaghi kekasih ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Bâdâ sè jhubâ' kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator ka na' potona, "Sèngko' èghibâ ka ka'dimma?" Bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator ka na' potona, "Sèngko' ampon cè' bhungana." Sallallahu. Pabhunga'aghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sè rabu è sèyang mangkèn sadhâjâ ommat ajunan, sobung laèn pèra' nyo'ona syafaat ajunan. Sè rabu è sèyang mangkèn sadhâjâ hamba ajunan, sobung laèn pèra' nyo'ona pangaporana ajunan. Sallallahu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna wa tawaffana. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiran, aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.